Nii näiteks tekitasid Tartu patrullis huvi kaks meest, kes öisel tunnil keset Kambjat laagrilaadse olemise püsti seadnud. Noortel meestel polnud enda sõnul aimugi, et nad on Tartust paarikümne kilometri kaugusel. Ei, me oleme puhkusel. Puhkusel? Ei, me puhkasime just. Me puhkasite? Mis tänavas on praegu olen? Tead, mis tänavas nii on. Ma ei ole kohalik, keske öelda. Mul on vaja pikka tänavasse saada. No mis linna pikka tänavasse? Päh? Mis linna pikka tänavasse? Mis linna? Tartu linn ikka või? No aga me ei ole üldse Tartu linnas. Kus te olete siis? Me kõik oleme siin praegu. Häh? Selle koha nimi on Kambja. Mis asja? Kambja? Kambja? Kus ma olen siis? Kambjas? Ei ole Kambjas. Kambjas mõdugi me. Ma olen Kambjas või? Jah. Meil on ka Kambjas või? Kui ta tuttav on, siis on tema ka Kambjas, jah? Oi, see kurrat! Me oleme Kambjas. Mine roli sisse, ei pane asjad ka selga. Muidu ei saa kolm või. Ei, mina olen... Mina käingi nii ringi. No mine sisse siis. Hakkame minema Tartu poole. Võib peal sõitsi. Ei, enam ei tee ühte, mis sõitsi meil ei ole aega. Aga te võite mind Tartusse? Jah. No mida selliste elumeestega ikka teha? Politseinikud aitasid hädast välja ja toimetasid segaduses pidulise Tartusse. Okei! Noi! Okei!